музыка алып тағай кете. Эфирге тыңнадырған. Кеһенен күндү бийги стечер бетонна көрөтчүлөр бит тыңнадыркон бири билетин сагалыр. Бүгүн студияга үгөс курдук ыдачылар Иван Тарасов, Марина Пермякова кебит. Онна режиссер Пультугар бийги холбулуу ат зука режиссер бот Михаил Эверстев. Эми бетим месте тигер бар. Бүгүн эми бэлки рахсабиллах бири онон күндү стечер бит өрөйүн чөрөйүн сеңэрин сергэн бийги бири битин истиң диен баргытын ыңырабыт. Жергүн дүстәчләр күндү көрөтчүлөр бүгүн биге тына дурган устуҗатыгар билүлүгүн хал бакы нелегин тускул нуротаемнитин жетинигинен үлелир түмен бөлөк гылжытты тиен келде. Thank you.
Түмен бөлөк бүгүн биэха студиотор жытыр билүүлугун халбагын элегиттен бүгүн биэха я бутына бөлөк ылжытты тиен келле. Араха манды келбах ылжыт биги студиотор килбете аратта. Оннук. Оннуттун бу оларын толкуй дептим биле. Нюрбаттан макалар келбеттер хаме арах ылжыттар битти. Ол кенеттен бу халбагы. Бутына бөлөк төргө. Бутына бөлөк төргө. Сеп жере күндү истечилер битигер билим билиндерге кайын студияга же кемнях калан олор-олорун аттарын сууларын канды күнстүрмөнгө оңгуларын онтон телевизорге биге өрөбүл күн көрүп бит. Жере у курдук бас гитарага оңур Юри Сотуканап ритм гитара онда билген ритм тойгун балактаты Владимир Сотуканап уайдыура тыгылар Сотукананаптар клавишный инструментга Владислав Павлов. Бүгүн онда бедин ритм айыр ырыгыт Алексей Александр Степанов ырыдуксун балактыга онда жабы халбагы Нелегин ага багылыга Алексей Иванович Васильев бүгүн бияга манды калжытыр. Жер ондотон музыканы сергеячилер бул гитара тыгын бар Дионисти үкүп болу. Бу төмөн бөлөк усуран салаячыта культура тойгуна тыңнак бөлөк музыкана Михаил Прютер так болу. Билим билүүгө тиен үлөлий камсызылжар. Жер ондотон Оксор Тевер инструменга эстарада Худастуна театрын артыга эмие бөлүү бир дойдулактара бүгүн де Оксор Тевер инструменга келген көмөлө жар байтыкам батакап. Окурдугодон түмөн бөлөк ме барбанчыктак аны же саняга алып жүрөк эке билишинелен атан келбеди. Маланан. Сеп жере Алексей Иванович Ричуга ха окурдугото биеха араха бу бири битиген нелеге багылыга муну тыңнак бөлөккө ылдыр ага багылык бастыкы кылжытыр баалак. Эпте бүгүн атан эң ырыгын тойкун истек бит. Я онда же бидойлактын тугунан уна бу Аяр бөлөк туунан же кийдитылы ән сагылы булган. Тутун үтү күннен уастыбуллах радио стечилери биеттон бу бет түргөнү комуллан бу прямой эфирге келди бит. Мен бу үлдүрө күнгөлү келер туунан сөт куйда бакка жибдим. Ол кана моронтун болоттар бу каяндагыны басыкына да баштакана табылар дегендер. Этендер утун комуллан келди бит. Атак оттон бу түмөн бөлөк былырың аттан сылттан ортто терилден ылабыппыт. Атак бийин ээлек битигер алгоны сылларга бу убайдарбыт Юра Владимир Сотукановтор убайдарбыт. Бийин огурттакпытына диалог деген бөлөктөктөр эте бийин ээлек битигер кинлеринен оттон бийги ийелер бит, эжидер бит үңкүлөн клубка тансылабыт агай бөлөктөр эте. Онтон бу бөлөк Шүйбайдык ыллы тою айжыбыта. Онтон ти союз ыгылларын сагана метон семелие быгытыйбыта. Онтон бу мен багылтабытым 10 сыл болду быйыл. 10 сыл бар бардым. Осыйынан тыңнак бөлөгү кайда кара сөргүппүк кийген барыбытыгар да бар эт. Нелекке. Оттон тына музыка эгетер улаппыч ондон болаппыт. Андык. Муну бем отта каратык били фонограмманна нени ылдыр боламмын. Тына дого болгон халдыкпын багарар эт. Бу булажык таганы бароттон кайы багарарга айтыпт. Муну биеге нелек беттен түрүттек Геннадий Семенов уран кагена бар. Оттон бу бир балыктык быттан ала кени бу клубтур аппаратура нада инструменттер надалар ден эпикелотун этер буллар. Онотон кини этиитинен бу бюджеттер көрүнөн онот граннарга кыттан бу инструменттер би каралан атлаган бар буппут. Онотон бу бийик улуп бутуур билген София Калачикова, София Вилюйская директор дигер. Кини кыттон сүбелеген амалаган бу Геннадий буламмыт. Шүбелеген амалаган тохайдагара кыра-кыралан сылайы комуяммыт. Онуту былырын Михаил келбите, бийи жол бутугар, нелек битигер. Михаил келен сүрдөх отун туу тарттага ди. Били кыымга, кыымга уоту көжүппү курдук. Бу бөлөк
терилдеригер. Ула турутун онюллар кынан барын тун тытагымаден тытагыма. Нехлек тагымаден нехлек тагыма. Оно тубы Михаил профессиональный музыкант келен, чочуян, туруаран биерен, бу хүддэ ошо бет кылгас кемигер. Төйдә аны хамсык мәйдәтер. Кенсеттен гостроллан хүддэ ошо дик. Хүджәбит якын барабы. Оно то түгәннән туган аны бу Михаилга мактанабы. Аны гә бияга була моны истәчеләр бит ыйпуттар, гәрдәбүттәр бу гитарист кытканнар. Бер чортап канна бар. Канна бар да, канна бар да, канна диде. Аны әйттем ле, бүлүгә хабагы бараны дә, бүлелик хамсы асыл дәген. Тәдә музыка игә дит, җанатан мишаны сохтау ту дип битерә дә. Сәбәптән һәм бик кини тыңна торган музыканы булар. Мен әйттем биреме бу бири Түрік теспит кейіне болар болды әде. Олыс жүгі қолабыр дегенатым мен бұл Алексей Иванович кеп сиреністі оларын. Қолабыр бұл инструменттерін білейін сыналақ болақтыр әде. Оны сұйы байы бұл атылыған бағалал жон хембир оттон қағын әбті хембир тірілектір әбді болу, оны бұл Михаил тиін оттон қаям берді әде. Оны бұл қамсағын баран әрер әп. Қолуыр алан көрдіққа, бұл құдыртағы міндөйді өтшіріпчіға бейдөйді бұты көрдіпчіға кәріқ бөлік кенсері болбыдыларға рок кәріқ бөлік. Сәп, негінен бұл аны бұл үйде шо әтіргілі бұлды бұл гитараларын қостан алынар болаттар дейлоқ. Үрі той үк жонларын сәргелерін өрден көтеуден. Негінен бұл бүлігі қалағыға үйде шо төменден бөлік бар бұл бұтын бе Бұлырын істіп біт. Өсі бюджеттіріттен үп көрілілер әбіт. Аға, оны тіне атын бағалықтар әме чөлдек істіңер әрі. Де, оны бұл әлесе, оған өш күдің манна кәлін әме. Екіз бағалық кәлді әкір болды әде. Жәп, жәрі үріті істе қайын. Бұтта, бұл өтін ұлды тоя музыкалы кәлпін жондар болар бұл бұғытынан. Жәрі білген Александр Степанов үрі дұқсын, айыр үғыт. Жәрі, Александр, қаңғыттың үрі ұрияғыны? Тұратта, деп. Сәй білген қаңы кірен ұлдығыны? Білген ұрыпқу олық бұлыр кірені, бұл Михаил ғұрыппа болан тұқтапы, тағапы, тағапы, оғынан ұлламата кірі, бұл маңық... Тыңнағыны? Тыңнақ мұлдығынан ұлламата кірі. Барта баянынан ырылдым. Микрофонға ғарып. Қайықтыра. Жонлар білектері ғарап. Білдер. Қанны күріғатын. Білдер үрі. Сөкі барта баянынан ырылдым. Сәбжәрі, істе қайын, күнде доғаттар, тыңна дұрғанға, бүлі ұлығың қалбағын әлегеттен төмен бәлік. Салис Александр Степанов. Үрі дұқсын. Ерен кейде нағарғын, Құры күйетін ағын, Құрын көрі қалабын. Тапталым тайыда жүрегін, Бебіде тегерем, әнне біккен. Тапталым тайыда жүрегім, Бебіде тегерем, әнне біккен. Нарын намчы нюргуным, Мечелие сандаран, Түлбер мәлейді кирегін. Тапталыма тайыда жүрегім, Тәбіде тегерем, әнне біккен. Тапталыма тайыда жүрегім, Тәбіде тегерем, әнне біккен. Thank you.
кей, семей килбек беякем, сегертеем зерей, сирек еерыртын. Каппалым атайда сирегін, кейде сегерем, энне бікке. Апталым атайда сирегін, тебіде сегерем, энне бікке. Сегерем, энне бікке. Урку кемге били вианан, виа били толрорун, ол вианан үнкүлэбит, каявут жон биринчи сеңэрби пулуктахын битүү үстэндэ, маня. Намнук. Ага. Колбур, мен оскула хаспаханан ылым, маннык кэнсеттерге, эген били бешердерге, очоргу бешер эген дилетеди, ага, бешердерге ойнуларын. Танцыга. Танцыга, бешердерге. Оноттон бүгүн маннык исте олорор наачуге, онна... Бу уруто гняб джон химбир билетер гадылы тохтара баре битте миша навыктара дивы курдук төхөдөгөнө өрөнгөн тох боллактырына ата бар бело а колбор эдде бу диалог ден ансамбллактыр онтон раха жедеги оконно арас түбүккө баран калдыктыр эди онтон эн кып кып газ кемге түмөнгөн оңорок суу ту мен хаска кетбитине булар элдерэ булар да ага 16 ноябрь прикаянда хыута кэрбиджа күммер. Mm-hmm. Онтон уже ханга дилы негар биле тух передача дару онлайн. Номно. No, no. Да. Онно. Куяр сети менен бастыга консерт биттем болду. Бастыга консерт биттем болду. Ага, то онлайн. Ага. Төхөл бактыны төхө частатык мустан репетиция деди. Күнай. Күнай почти келелдер. Да. Mm-hmm. Как раз биле корона эген кен. А, же болору. Ага. Сәп жәрі бірейін бе, қылғыз тоқтубығы барық бұты оқан еттен де бұ бөлік, диалог бөлік, историядың ең бірдің біл еқпет, өркідік Юрий Владимир Сутукановтар, ойды бір аттылар кетті кәпсәт еқпет. Қылғыз тоқтубығы көне көрс еқпет. Музыка алып тағай кеті. Эфирге тұна дұрғон. Эсэдэгэ лүтөгэ хэнэн тынна дургон өкөрө истеулору гут биге бэп ийге арадияга билгин бар бу даражагат ну латынларын блюлугун халбакын эле кеттен бүгүн төмөн тынна болох гылжытыр жана бу курдук биге 200 түймөк битигер бу болох осунун историятын тугунан кепсетек битип 30 сыланара өттүгер Юрий Августович Владимир Августович Сутукановтар диалог тен жияны теренендер ылдыт ой ажылып теребит дулургар эре тон билген Юрий Августович эче историетен катанка кепси буланди историята дия историята дигна историята хеттон асыл тагалым олоктаган эге мен оскулону битирем барамын гитара үйрөм мики деп мен 9 класстан оттон беем көрөн ити кийди тут күлөт дигенде Юрий Антонов кайда гитара ойнуп доолак көрттөр көрүнүрөн нам. Антон ол үрөтө харан. Ачана бу эн гитарага буккуттан гитара ойнуп буккуттан этергелди калбакыга бастыкы бу гитаристен болар болан жо. И баалар эте ду. Келип болаттар баалар эте. Аха. Ойнуп жүппүт. Сабы очолорго бүлүр ойонугар төл батында болоктор баалар эте. Виялар. Кеги билерлер эти ол кенте чагуандар гыбыжы. Эти чинека уаттыра, күлекен уаттыра, эти тұрыр күлет. Балғатчы клубын кене, ме, үшвейте, хампа. Сөп, жеретон, билден тұрын танцы, еген бұрыта... Бешеддер. Бешеддер. Виянан баралар еді болла, ади. Баралар, ага. Тапаратура бұд, конечно, коған еті. Басты гитара бұд кенден, елгава ден еті. Той. Эсе кайда ойду гитарада? Билбедим. Мен токтур булган атты терезе кунара айрыга кене болду. Аа, бир балтыр кендер болду. Балтыр кендер. Аха. Онтон армия барар айжан, эттон тоска хас бар бутум он барар айжан. Басты гитарам кимете? Айлита. Аа. Армия бар бар бир апар халлар бутум, үйөрө кытат дим. Сеп бу тынак ансамбллар,
Виялар, бибирем лосту хаджимтар, хака хари юзне. Ага, онтон билин, кайтар катан кордоктон куяр хетимейм бар болан, хака хари нарас кондукторгар тына блоктор, териллинилер, хороктар каттан, этэлэ комулдундулар. Эне, тогон нип болла. Эне, бэн санаан катта инне. Тогон бите болла, эбетар ма армуодан там болты болла, атын диска кирам бертты болла. Онтон хэн, кыхтах терилля жанлар, бирюксюн инструменалар кыхо тэхуат. Аббатура гэна тэгэн верхана. Сэм, ону буллана, бу Софияны гэтэгэ фитэхэ жүйтэм, ону буллана, бу Алексей Иванович та аппаратураны, гитараны гэнэ дэл бүт эбэк кэтті. Ону буллана, хатэра бастан бэлэх интерлэ вэкэ жүй курдык, ону эйтэн калэннэр юпэттэр эвэээ тэгэн. Ичи историй тэн олэкл гэстэ кэпсэр, хайта гэдэ. Ага, тэн ол инструмент бар болла, нэ, ну Алексей Ивановичтэн хэм бэхэ бэлэхэ бэта. Ага. А что я бастане яка урта яка битере? Это ходи утра, ага. Софила. Вот я где Эмил он ходи бута, он ту нам келере тети кулукка там или пикала. Ты рекордук. Он не русский, все китайское келер. Если блин более меня аппаратура еще я. Метр дартан кюгулан хадагат улых потом все видим брату куйдам бранар гнахтради он на белого богим бирки энергия костяк бар ага он на онтон же тиленди курдук онтон чат джона нюрда эхе не гадит тем белим колбара виначили чаты это ну куди хати вита но ну ела ух та я вот тарбе а так си ванеш бенонья юре на хиджанларин Ана бу улаттар бу бакка аны кыргыттар ин баалары битте яка. Солисттер. Улар кыргыттар баалары. Билин рыта стехаен Алексей Иванович беха манна баалы кара диен быгытан бол бакка кинесе бу бөлөккө ылыр. Солист быгытан жыттыр. Анан жара. Кини толору турурун билин стебит. Тынадыр хоңго төмөн бөлөк.
өлкөлөн түстен аспыккан. Мин олок бар өлбөт сүтпе дейді бүй. Куярыма колуын мені көр. Тына дорхонго төмен бөлөк ылжытыр жараванна Алексей Иванович Васильев жабы халбагын элеген ага багылыгын ырыдын тойгун эттебет биби бекке ден сөбүлүр дуран бөлөк бүт ырыдын дәшеди күн толоддулар аннок жара Михаил жара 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 усурон алая жара келбикин кандидатына яка бул мандык тына бөлөктөр яка или баллар, музыканттар. Жер бастык репетиция кайта барбыта. Бастык репетиция берди. То бастык репетиция бер. Ката гена бар ата. Гена. Гена кандай? А, гена жа убайым курдук керек. Бир көтөрөп убайым жок жа бу. Уламнор гена болот жа. То хабар атар көмүлөр кайыр жо бай буйдан. Мактал гена. Билен бу истатор болот. Аннук. Аха. Вот, ол геналын тиемет клуб катыга так бутте. Примерно нук маннык барабанщик ол билеген атагын тоотанды алла. Аха, атын аттары. Истелор. Николай Мекчигиров. Оля Крыев. Эдер ул. Николай. Самый эдер бит. Аха. А, Юрбекка, Юрбе, Юн, Тулар Арайзер. Ола Саня Галбы дейді дейді. Аха. Онно. Жена, бұл репетициялары қайттақтары яған? Қайтта бұл, де, күнге Бириметин ылыхай. Ора тына бөлөк репетиционерин бир төрө биремен лабап. На уну репетиция билебит ке глаяр. Кылгас болгана ке хаттере. Эми бага ханаты толба. Тине эм бен бу халаячы болорун бүдүна тына бөлөк. Астапкын уна хаддак түбүк күнү бу. Астапкын уна. Ага, талбыкын ээ. Сымах жондор урут Блинар, он юрджанна келлер. Отом бу убайды браты келлерин өйдөтүбүт. Онтон те холбор барабанга дер болот дегенге. Он юр дегенге. Оны билим болдукта, Владислав Павлов. Эме дер. Ото билдери пыкту хатта. Владислав Павлов активист бул, постоянно гарам бле хайыр, хасыр синтезаторга хайыр. Багалах те онна. Ото бизди таныты хабар то онна. Ага. Отол барабанчык болгут. Барабанчык болгут. Николай Чолбан Чолбануулаттар билеген эдер улаттар билерди. Байдах учениктары. Онда үйрөнө жүрөт отур. Билеге билүүгө туппуха школышка спату. Аа. Онда үйрөнө улбут эбит агай агай. Эмне сыгынак булай? Сыгынак. Репертуарга да төр багырылакы деп билген. Бу дианагын көрдөк. Хүлбе чыры бары бул. Албага бир долосылы бикен сери берер бул. Эта кал мен кайтары бу хабакын элеге кален дебуска ген кенчет бедден ол бу барар олор ун. Халбакыга үчөй олог хергах болох так кенни бун, онна хаягас олог доктор. Кенчет деп гостролап. А, олим билебин халбакылар. Кенчет булырын сас хаяп бут. Кенчет деп дейти. Концертте үстө выстав бут. Гостро. Улхан выса. Иккита ол бөтүн чинака. Ага. Онна биле ханга тутулуп двор эстерге. Бие бастакы тыннак беле оно бие бастакы оня тут онно. Ту. Ага. Жан Сергей кайталганыр беле. А то чуй бу. Акты буттар бала. Тыннак музыканы. Ага. Аннук болох так тяны бун онна кулабур бу бие бирибитин дагына көрөм бараннар эми жан Кадере бага ханалары кинерге келе демен тебин. Хул бары дагына жаң жаха карыйда боллагына беха биллерин доттор. Оны бу кыңы сол бар кемер. Бу билүү курдук рак сеттен беха. Ана менен би бири битер бу жыттыгер биттере. Оттон эге ме
Кәрәңгіт манны көстіғық күтін, нехлекі толуғын жағын кәпсек күтін, сөп онын күтатың білсәрін. Сәп жәрі клавиштың сүрмеңгі бұл үшірігі бұрдығар Владислав Павлов. Олар бұл тонне ауты білген жә маз гитараны ұлла, әтіргі ұлы акустическая гитараны. Владислав, бән түгіл әлігіні? Бән күлікі әлігін. Культура әкеденге ұлла әлігін. Жаңында мұнық тұна бөліққа ұлдығы тұйы қайттағай? Өші бәбі. Хүмбеттен көйәр сетімеге реген бөліқтөрге барым болу. Репетицияларға дейін мұнық ұғылан бәбі әйтін күтті мұнық қадеге дейін да. Опы дейін дастағат да. Бұқан бұқ. Бұқа бәбі әт қадеге жа. Сәп білің қанды қырыны талыр орыққан? Түмен бөліқ, бүгін бейқа ғалжеттір, бүлі ұлығын қабағын әлегеттен. Бүгін бейқа ғалжеттір, кәлбет, ғалжеттір бұдыға барқан мақтал, бәтті әғай. Владислав, толар ұтуар бейірін істен астывыд. Чалбон бөліқ, репертуарыттан.
Ире, Алексей Иванович, тун билген туры билген ураты, кемнер болу туралар, аңдой дүрдігарды оты болу, неген сен береттен бұл хата бүгін бұл береме боламыд, мандық әпейге тақысты бұд. Әтір бұл екі күн анана түр білбә дедім дейдім бұл дейді. Қатыға нұп құрдық әті, кәлірге кәлбек кет. Сәп жерай, кәлін туғасы бұланлар бағалары бұл культура өттігір, ола қылғастық. Культура өттігір. Оттон бұл тәрелі бет бөлік салғы үлелен нады, үлелек бетін нады, өсек үйірен. Саңа әдер үтчаты тарды бұл кейден бағана бар. Онық әбітте. Бағана бар. Атақ оттон күрджік бұл ұйбан тен арды бұдың күрдік тұйнақ дұғылынан кенсерттер, әрбәтілер, бөліктер, сөргітілілен, нәхелек-нәхелек айы, үлелен қамсан әрелілер. Көрдік бұл тұйнақ ата тұйнақ. Тұйнақ музыка отай атын бұл фонограммата ар. Әм фонограмманан ұлығы жұбытым дейтін жонтын. Бұл бөлікке ұлығырың әйеқа лоқ ұрататын де. Ұраты энергетикалақ, ұраты күштәқ. Оныттон нәхелекке, қыры нәхелекке үшөй бә әйгені олық тұр. Оныты бі хиқаты кәрен ардар әлбақ ұлығылар. Сүрде ғалбақ салискалар бағылар. Оны отты бары көйен кәлбәті бет, масыны бұтты кірі, оны отты бұл туақ кірі. Қағаны бет, аа. Оны отты күргіттер бұты кәрі мен мақтаны бұт, ұлығы жаларығар. Тәп, Алексей Иванович, барға мақтал, бүгінде бұл жүнгін сәрген кәлінген, бейіне кітті төмен бөлі ағыты біз еңдер бүйкер, жәті ұрына түмек т Оныттан бігі бұл бөліғынан сеттері нәхіне әлеккетер, ұлық тоқтырғы баралырғыр әме ғарды бітін терді біт, нәхілеккет үйіне ғайда өсі дағын әлбәқсі тегілі ақ боларғыр бағара бұд. Оны бігі Михаил Бұтығыр сетігіне бағара бұд, өсі... Михаил Молодос, ехай. Бұл нәхілекпет түріттем еті Репертуар бұд кейін деп тұр, ұнына бігей білген бұл... Оғайды бұд дейділер. Олаттар Александр. Жәрі оқырдық Владимир Сотоканов. Сотоканов. Салис, ұнына түмен білік. Оғайдың түмікті әнәрі бүткен деп тұр. Анысқы береге көрсі өққа дейлі.
келан бере кой дикки охукай эй дикки эхекай эсэ күске тэйен бере ой дикки охукай эй дикки эхекай эсэ күске лан бере ой дикки охукай эй дикки эхекай эсэ күске тэйен бере